May sa kayo nga ilig, naariyan nga ilig, na kung sagararan nga ilig, papadi. May sa tayo nga ilig, naariyan nga ilig, na kung sagararan nga ilig, papadi. Ipunan nagtay tinagan na, idiritay ngarot ti gloria na, imutaktay ngarot kinaimbag na, benintay amin ikanta. Pagbiag ka o Kristo nga arit ti kabiyak, agbiag ti Apo nga arit langit ken daga, ti nga lubong anumay anurugnoy ken agdayaw ken ka, tarong benglaeng nga itanok daka. Agbiag ka o Kristo nga arit ti kabiyak, agbiag ti Apo nga arit langit ken daga, sa nga lubong anumay agurugnoy ken agdayaw ken ka, tarong benglaeng nga itanok daka. Rugyan tayo, dahil ti panagdaydayaw tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka, Imay tayo nga agkorno iti Apo. Agdumawat iti pamakawan na. Iyibkas tayo kenkwana dagiti kasapulan tayo. Dawaten tayo ti panakaagas, panang salwad, panang bendisyon, ken ti panangayat na nga ad-adda kada tayo, no man pa'y nakapsot tayo. Ited tayo nga rod ti amin tayo nga agdaydayaw. Katapno maikaritay ang makiranod, iti dahi tinasanto na panagdaydayaw, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo, pagbabawian tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Iti napakumbabaan nakem kuna tayo, agkonpisarap iti Diyos sa man nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay, iso nga agpakpakaasyak ken Santa Maria nga agnanayon a Birhen, kadagiti amin nga anggeles ken sa santos. Ken kada kayo met kakabsat, ta ikakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon.
pangitan nga Ama, daydayawin na ka, agrupap kam ken ka, agyaman kam ken ka, kapoy tinayag mo, anay langitan, gloria ti Diyos Ama, di kangatuan, gloria ti Diyos Anak, anay langitan, gloria ti Espiritu, Ana Santuan, gloria iti Dios, di kangatuan. Apo Jesucristo, bugtong anak, Cordero iti Dios, anak ti Ama, unasen ti basbasol, ilubong, kasyan na kami. Awatem Tuy ararawi, si tutuka, hindi makanawan ti Diyos Ama, kasyan na kami. Tenggem tuy arararawi, gloria ti Diyos Ama, di kangatuan, gloria ti Diyos Anak, anay langitan, gloria ti Espiritu, Ana Santuan, gloria iti Dios, di kangatuan, gloria sana, gloria alleluia, gloria sana, gloria alleluia. Sana, alleluia, di kangatuan, alleluia, sana, si kain iti satwa, si kain iti kangatuan, iti timpuyo, di Espiritu Santo, di gloria di Dios Ama. Amen. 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 kumararag tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, degdegam kat ti pamati, inanama ken ayat mi. Ipaay mo kuma tatong palin mi asi aayat ti ibilin mo, tapno magunod mi ti biag nga inkarim. Gapo ken Apo mi Hesu Kristo nga anak mo ket Diyos, iso a makipagbiag ken makipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen.
Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Jeremias. Kuna ti Apo, agkanta kayo asiraragsak iti Israel, ti kangrunaan kadagiti nasyon. Ikanta tayo ti pagdaydayaw yu ket kunayo. Insalakan ti Apo dagiti tattao na, inispal na dagiti amin anatda. Alaek to ida manipod iti amyanan, yawid kunto ida manipod iti pungto ti daga. Kumuyog to kadakwada dagiti bulsek ken dagiti pilay. Dagiti masikug ken dagiti dandani agpasngay. Dakkel danto a nasyon nga agsubli. Agsangsangit to dagiti tattao nga agsubli. Agkararagdan to bayat ti panangyawid ko kadakwada. Iturong kunto ida kadagiti waig. Itinasimpa adalan tapno sa anda may tibkol. Siyak ti panakaama ti Israel. Ket ni Ephraim ti inauna nga anak ko. Ti sao ti Apo. Hagiaman tayo ti Diyos. Dagiti dadakkel labanag impaay ti Apo kada kami. Ket anyan aragsak mi. Dagiti dadakkel labanag ipay ti Apo kada kami ket anyan aragsak mi. Idi isubli na kami ti Apo ijaysyon, kas kamla agtagtagay net, kas taunay akat katawa, ken kantami gapuy ti rag-o. Dagiti dadakkel labanag inpay ti Apo kada kami ket anyan aragsak mi. Iti kasta kuna dagiti sabali a nasyon, impaay ti Apo dagiti naindakla na banag kadakwada. Agpaiso nga impaay na kada kami dagiti dadakkel labanag, ket anyan aragsak mi. Dagiti dadakkel labanag impaay ti Apo kada kami ket anyan aragsak mi. O Apo isubli na kami kadi iti sigud a kinarangay mi. Kas iti panangpunno ti tudom kadagiti na magaadaga. Dagiti dadakkel labanag impaay ti Apo kada kami ket anyan aragsak mi. Dagiti agsangsangit anapan nagbunubon asi aawit iti bini. Agsublidan to asiraragsak asi aawit ti apit da. Dagiti dadakkel labanag impaay ti Apo kada kami ket anyan aragsak mi. Ti may basa na adaw iti surat kadagiti Hebreo. Mapili ti tunggal kangatuan apadi kadagiti kailyan na, ket matudingan nga agserbi iti Diyos gapu kadakwada. Tapno idatag na dagiti sagsagot ken datdaton gapu kadagiti basbasol. Yan tangay taaddamet pagkapuyan na. Maanusan na dagiti ignorante ken managlabsing. Agsipud ta nakapuy met, masapul amang ipaay kadagiti datdaton. Saan laeng agapu kadagiti basbasol, dagiti tattao. No diket gapumet iti basol na. Awan ti mangisaad iti bagina akangatuan apadi. No dilaeng babaen ti panang dutok ti Diyos. Akasmet ti panakadutok ni Aaron. Kastamet asaan a dinutukan ni Kristo ti bagina akangatuan apadi. Kinunanaket di ti Diyos kenkwana. Sika ti anak ko, ita nga aldaw nagbalinak nga amam. Kinunapay ti sabali a paset, padi ka nga agnanayon akas iti kinapadi ni Melkisedek. Ti sao ti Apo. Hagiaman tayo ti Diyos. Suka kada kami, silawang kat pampanunod mi. Ikatemet ti dwa-dwa mi, si sasagana kamadumge. Intay amin ikanta, Alleluia, Alleluia.
Apo adda kuma kada kayo. Tipan na kaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Marcos. Dimteng ni Jesus ken dagiti adalan na agraman dagiti adu atat tao ijay Jericho. Idi pumampanaw da sajay adda nga agtugtugaw iti igid ti dalan a makipalpalama ni Bartimeo may saabulsek nga anak ni Timeo. Apaman anang yagna nga adda ni Jesus at aga Nazaret impok kauna. Jesus nga anak ni David kaasyan nakkadi. Inungtan dagiti ado ket pinagulimet da ngem inyad addakit di inyad addanakit di tinangipukkaw anak ni David kaasyan nakkadi. Nagsardeng ni Jesus ayaban nyo man daytoy kinunana inayaban dagarod ti bulsek papigsaem tanakem mo kinunada ken kuana tumakder ka tapaayaban na ka. Inikat ni Bartimeo ti kagayna, timmakder adagos ket immasideg ken Jesus. Anya ti kayat mo nga aramidek ken ka sinaludsod ni Jesus. Maestro makakita akkuma insungbat ti bulsek. Inkan kinuna ni Jesus, ti pammatim tinang paimbag ken ka. Nakakita adagos ti bulsek ket simmurot ken Jesus. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti maypay ken ka, Kristo. Good morning. Pay bulsak wala umal kayo. Good morning. Bulsak kin umal. Idi tatan jak amo awam magaminti face to face nga klasen. Awam pay kati agprad-projecten. Idi no kastoy nga bulbulanen ag-project kami ti star. Ti star ko namin dahil lantern niya. Tanimistra ay pag-projecten da kami mo dahil nga lantern. Tinawan nga kasjay nga agaramid dahil nga lantern di star. Kat ti magagatangan mi idi mapang kami met sumigpat ti kawayan kayasan mi meten hamo na idakkel tanangina nga rod ti Japanese paper mo de Japanese paper kunata yun sa deja idi ko ang nagbalim mga datay silopinan datay silap-silapen katila gatangan mi idi datay deja Japanese paper ken datay pigket nga kaslain na poy nga nagyan tinaluneng nga datay kwa datay blue wenno green wenno red gas jadi pigket nga uso hampay la dagiti glow nga dagiti awan pay la dagiti idi kani datay may inang ko hang kami magumagatang ti kartib ti usaren mi nga kartib datay kartib nga pagdait na kanagdakkel di man datay nadagsan. Di mo di ipos ti star ka ikopin di ko managudwa niya kopinem pagkinkin no pinam aging gana nga kartibom ti ag sinsin nom bangir haan kana nagdakkel di kartib ay gana tag awam man na napungilan man di agkarapungil di jay tanatarantado dati imag namin agkarapungil di jay star ko ay kaawan ton di pagipos na di mo jay ipos na no aramidam ka ikas-kas jay kanagdakkel mo dati kartib nga pagguami nakatadtadem into no ka napungilan manen kana minsan gimatang aldaw gimatang ti green ken red nga dayay Japanese paper gapot adda je fluorescent iti rabi idi agsakab kam ti star kunak kinimanan ko ay nati ginatang ko nga green kaday ta igganam haan blue daytoy kunak haan green ko na nalata ipagap apa kami ayan na tay green kadwa nga rod red ayan na tay green datay igganam ala kino blue insakab ko lata blue ken red inyang rote so kas lamo bandera data star kon kay ti bigat idi kita ni green nga agpaiso kabay idi nasilawan
Kasla nagbalin nga blo ti panagkita. Idi kwan madmadlaw ko, adda sa bali di panagkitak di ko. Tada di kasinsin ko, agri-prepare ti radyo tanagadal nga rod. Tumultulong ako mag-repair ti radyo, electric pan, dagitay Betamax pala ang idi BHS kada Betamax. Kano ko na nga DJ wire nga black and red, wano daytay dua ti kolor na, pudem ta green no kunana. Kita madi. Apa yang ata ayan na ti green dito, yun nagpadpadam nga black. Dayta ni ko nana. Apay color blind ka ko nana. Diyak nga pinanpansin lat na dayjay. No obvious nga green, malasin ko. No obvious nga red, malasin ko. Ngam no medyo daytay yellow green, yellow latat pa nagkita ko. Di ko nagpa-check apak. Kung nagayam na dayjay doktor, idi ipakita na kanyak dagitay kolor-kolor. Adda madi. Kakuna na tinabirukan na red and green deficiency, color blind. Imbag katajak pinadas tinagsoldadon da bagsakak kuma. Red and green deficiency kayat nga sa uwan narigat ko ma-recognize ti red and green ng runa no agbiglaan. Color blind kuna na dayjay. Kung kuna ay lagayam nga idi pay laubingak kas jayen. Nom mo ta awan agas na dayjay ti color blind awan ti agas na. Awan remedyo na kastamon no color blind kan. Color blind kalatan. Narigat mo mabigbig. Dagiti nga color narigat mo nga ma-recognize. Iso nga di ubingak pay laeng nadlaw ko akas jayen. Color blind. Narigat mo madlaw, narigat mo mabigbig. Adda nga tamet katugangan blind. Nga uray kas ano kasaya at ti aramid ni katugangam ka mo mabigbig. Talagang madidijeri nam. Wano ipag blind nga dayay na ikamkamang kangam si katatangsitan ko uray kas ano ti ayat da kanyam nga mang madilata. Wano kaaruba blind nga uray no kas ano kasaya at aramiden daw no kasaya at aramidem ke madilatahang nga agornos. When no workmate blind nga dere ti katrabahuam nga talaga nga awam maaramiden na nga madinga mairita kalata uray no nasaya at di aramiden na madilata uray agilibre nga ta bakad nagamod na data ako nampay. Workmate blind. Wano feeling blind. Ada kita feeling blind nga kuna tayo nga haan tayo mari na awan ti sensitivity tayo nga mangri na no anya makakita no anya jeri na di kadwa tayo. Iso nga ruga very insensitive. Ang kakabsat speaking of blindness. When blindness ti topic tayo nga rutata ti kinabulsek. Kano daduma kitaan tayo mat niya naiyanak ni Bartimeo abulsek nanipod na iyanak bulseken. Hanapay nakita ti green, yellow, nya yellow kayo, wano red, wano nagbalin nga pink. Nya kadagita nga koloren aya. Nanipod na iyanak awan nakita na apolos. Dark latan. Nagriga mga tangabiyag dagiti kakabsat tayo niya, color blind kalaeng ka, no siyak no agdrive back tirabi ka, medyo delikado pa dayjay, tajak amo no green, no red, ngam no daytay obvious nga stoplight, nalakang ikabesa dayjay, ngam no daytay spotlight laeng narigat. Iso nga jak ngagpaspas tahang nga mabalinta, baka di jak amo no anya ti agalanganin na. Kanya nga tamo, dagiti kakabsat tayo nga naiyanaken, nga bulsek dan ngam adu dagitay nalalaing nga uray bulsek dan nagpigsa ti panagdengeg da nga uray manotawan may kabesa na ta boses mo mga nalaing dati kwan iso dagitay musician dagitay nalaing nga agtukar na pigsa ti sensitivity ti lapayag da ngam no di kita imagine mo no sika kuma awam pay dimpay nakita ti itsura dananang kinitatang mo. Dimpay nakita no anya ti itsura ti inna poy akan kanem. Dimpay mapili no anya ti kanem nga itedda.
Numapang ka makiponsyonan aka no nya di enkargaanan isulatan haan. Kada kayo aka Jesus apo awampain na po ina puros sida. Nabantuunan, napili ka nga ron. Kanya nga rigat na madagiti kakabsat tayo nya. Anya nga rigat mo't nga pasasaaden na iso nga ni Bartimeo, idinanggagnan nga lumabas ni Apo Jesus, Jesus nga anak ni David. Impapilit nan, kasyan nakadi. Hoy, agtal na ka ako na dagitay sordo nga agin lalaing. Hangka nga mabalin o masidagkan niya na madisturbar ti maestro. Impigpig sana, Jesus nga anak ni David, kaasyan nakadi. Ayaban nyo man kunana nya. Ayaban nyo man. May kan papigsaon tanaka mo inikat nan jay kagayna. Ado ti meaning na di panangikat na ti kagayna. Anya day jay kayat na nga saon haanton nga agsubli nga agpalpalaman natalek ni Bartimeo. Inikat nan haanton nga agsubli haanton nga agpalpalamanen. Iso nga inikat nan day jay kagay. Ngem ket tinakapatpateg dito nga parte kakabsat. Ni Apo Jesus amuna nga bulsek ni Bartimeo. Amuna nga agpalpalama. Ngem tinagpateg DJ nga parte na ni Apo Jesus nga mismo dinamag na anya ti kayat mo nga aramidek king ka. Kitaem nya. Haan na nga ibaga nga may kanta pagkita ta pakakitaen ka haan. Anya ti kayat mo nga aramidek king ka. Pagkitaan na kuma, kayat ko ti makakita imbaga ni Bartimeo. Anya ti bagbaga na dito kakabsat, napatag unay nga dagiti kasapulan tayo, ibalikas tayo. Umay tayo irokno kengkuana, nga ibaga tayo kengkuana iti kaunggan tayo, dagiti kasapulan tayo. Ammo ani Apo Jesus nga kasapulan na ti makakita ngem iti parte ni Bartimeo isu na ti nagpukkaw dijay nagpukkaw nanggeg na nga ni Apo Jesus nagpukkawen sinaludsod ni Apo Jesus anya ti kayat mo nga aramidak isu nga napateg ti parte tayo nga tao nga tattao nga umay mangipeksa dijay kaunggan tayo ken ni Apo Dios. At dadagitay pilosofo akakabsat tayo, mabaling ko mati aglulwalo ijay, ayan ti sirok ti bayog. Mabaling ko mati aglulwalo uri agkalkalapak, apay masapol pa ila, nga umayak agkararag, masapol pa ila nga umayak makimisa. DJ, the sacrifice itself, bigbigan ni Apo Diyos, dayayan. DJ, sakripisyo nga umay agkurno king kuana, big-big-bigan na dayayan. Nga hamo sayangan di oras mo, nga mapan agdaydayaw, big-bigan na dayayan. Maikadwa, ibalikas tayo, dagiti kasapulan tayo. Haan nga mabalin niya ko na tayo nga, amo mo ni Apo Diyos, no niya dagiti kasapula, makaamon tulat ta isunan, haan nga mabalin niya kasjay. Masapol ang makita na mo, DJ effort tayo, kinji pamati tayo, nga iyar arunga ang tayo kengkuana no anya dagiti kasapulan tayo isugarod nga sinaludsod na anya ti kayat mo nga aramidak makakita ako maimbaga ni Bartimeo tanuhan tayo nga ibalikas agprespresyom tayo nga ammo ni Apo Diyos dagiti kasapulan tayo urehan tayo mapan makimisan amunan tulatan masapol ang kitaan na no datayo at si papakumbaba tayo lang nga mapan kengkuana ibalikas tayo, dagiti kayat tayo. Apo, paimbagan na kuma. Apo, kayat ko ti makakita. Ikatam ti kinabulsak ko. Ikatam da ito nga kinabulsak. Anya dagita nga kinabulsak. Gaputahan tayo nga physically blind. Ngam spiritually blind ko na tayo. Tina-spiritual nga panagbiag tayo bulsak. Apaya, anya ti kang runaan nga paggapuan ti kinabulsak tayo, kinikabsat tayo. Bias. No adda bias tayo iti tao. Haantay makita ti laing na, haantay makita ti haantay mabigbig dagiti sakripisyo na, haantay makita dagiti panagayat na nagkabayas ka nga rod.
Isugarod nga kunak nga katugangan blind apaya idi kaya mo maikamang ang jak kaya data nga manugang naimpanggag nga dagos DJ katugangan aging gana nga pumusay addan tulat tabayas na DJ na ikamang huno kas DJ mo DJ may manugang isugarod nga dabayas blind ay katugangan blind no daddo mga uray kas ano ti panangaramid dati na imbag kanyamon adda bayas nan. Di katrabahuam no na minsan nakangalino ko, nagdabayas mon, awanan. Dagadi agasawa, no nagkamali na minsanan ka nakapukos kay dijay, addabayas mon. Marumwarak mamat na agrariyon kami, ay padasam timapan. Gagadak tatanggad mo, apaya, ay amok nga inararam mo dijay, valedictorian nyo, piman bakutan. Ag 60 dan agimon pala di ka eskwelaan ni lakay na. Ngamin nagkabayas. Nagkabayas. Iso nga no dakkel ti bayas tayo iti tao, narigat tayo mabigbig, ti bayas ka kinabulsik dayto no dadduma. Uray kas ano sakripisyo di kabsat mo no adda bayas mo. Adda pa dagiti kabuteng nga tattao niya. First impressionist ko na ada dijay, te first impression da. No anya ginangagdan oray di da pay na obserbaran iso ti panagkit-kita da kanyamon. Nakabutang dagiti nga agbalin nga leader. Dagiti impressionist. Usually dagiti ke hersela ang timang manggagda ngem narigat da nga makita di kinalaing ti tunggal trabahador daman kadwa daman no dadduma taapaya no inya di impression dan isulatan ngamin adda bayas da haandang mabigbig anya nga rumbang nga aramidan tayo kakabsat anyaman da ti pagdadaanan tayo anyaman da ti mang pagbalin nga bulag kada tayo nadabayas mo uray ko mano na biktima ang dagiti kakabsat tayo nagado ti tultulungan tayo. No addabayas mo ti kwarta ay apo. Nadabayas mo ti sanikwa. Pagbalinan nakaabulsek. No sobra ti bayas mo ti kwarta haammo di kasapulan di kabsat mo. Agbalin nga sika. Agbalin nga sika. Anya nga ti rumbang nga aramidon tayo kakabsat. Lakanya-kanya kada tayo adda pagbulsekan tayo, adda pagkapsutan tayo. Adda pagkapuyan tayo. No dadduma kadi tayo makita dagiti kakabsat tayo. Kitaan nyo ni Bartimeo. Nagpukaw. Apo ka asyan nakadi. Patib kerem tarinam. Anya ti kayat mong aramidik king ka. Baka salsaludsudan mo ni Apo Isus kanya tayo. Damdamagan naman anya ti kayat mong aramidik king ka. Baka agkit kita-akit di jay natin nga mangibaga or kurang namin di jay pamati. Ni Bartimeo inikat nan jay kagainan. Kayat na nga sa ha anton nga agsubling agpalama. Gapin buo di jay pamati na. Kabaka mo jay panangyaro nga ang tayo kin ni Apo Jesus adda kurang na. Baka adda basit litik na wano adda basit kawaw na di jay pamati tayo. Isungahaan nga agbuo. Inyalati imbaga ni Apo Jesus, sinaludsod na. Apo, kayat ko ti makakita. Kuna ni Apo Jesus, anya ti kayat ko nga aramidek ka. Anya ti kayat mo nga aramidek ka. Kayat ko ti makakita. Amoy ti imbaga ni Apo Jesus, naglaka, ingkan. Nya, ang kunana ni, inkan. Ti pamatim tinang paimbag ka. May sagayam ti tulbek na amin. Tapno maikat dagiti bayases tayo. Tapno maikat dagiti akinabulsek tayo. Tapno maagasan dagiti nga saksakit tayo. Tapno maagasan dagiti mangparparigat kada tayo. May salatim baga ni Apo Jesus. Ingkan. Ipamatim ti nang paimbag ka. Relasyon gayam ken ni Apo Jesus ti makasulbar ti amin. Tigayam talek tayo ken ni Apo Jesus isugayam ti mangsulbar ti amin. No daddo magamin ke isumet ti iyod-udi tayo. No daddo ka isumet ti maud-udi ni Apo Jesus. At dagayam ko nga nagkuna, Apo,
jak unay makamismisan apaya ngamin nalaing iso na ta college. Kakuna na jak unay makamismisa apaya agmudmudura jak mai samirati umay makimisa ulaw baliktad kuna. Ingka nga umunakin ni Apo Esos, iso paggapuan ti sirib mo, iso paggapuan ti anos mo, iso ti paggapuan tap no makakonsentrate ka, nalaklakan to day tamudyon nga ibagbagam. No daddo magamin kabaliktad. Nagmayat ito imbagana, nagrigat gamin nga patyan. Nga ibagana latan nga ingkan, tapamatim ti nang paimbagking ka, ni Bartimeo haanin nga nagpalpalama simmor suroten ken ni Apo Esos. Naikaten di jay kinabulsek na nagbalinan anormal. Datayo magkakabsat kamaudyanan na ko na ni Apo Esos pamati. Pamatin to pay laeng ti makasulbar ti amin. Anyaman day apakabulsekan tayo. Relasyon, iti agasawa, ina-anak, ama-anak, katugangan, kaaruba, sisa. At dagaron imay tatay nalpas ti misa nga nakimisa ko nanak tinapik ko jimuging na inya kunak mayatan un father nanggag mo jisir mo ung ngarod sapol kano ta apaya nagririri da ijay gimong da piman gapulaeng ti schedule agpapada da leader ay kana ukos nagpunto katinapik ko basit ka mayatan un father awa maglagayam nagbalin nga bulsek ti manong aldaw kadagiti kagimungan nata nagririri da garod na abak iso ti kunak pamati ladayta. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo a Jesucristo, bugbugtong nga anak ti Diyos, nagtaod ti ama, ti sakbay ti amin a tiyempo. Diyos sa nagtaod iti Diyos, silaw a nagtaod iti silaw. Napaypayso a Diyos sa nagtaod tinapaypayso a Diyos naiyanak saan anaparswa Diyos sa kasumetlaeng ti ama ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin ngadda gapo kada tayo at taon ken gapo ti pannakaisalakan tayo nangalay ti bagina iti tiyan ni Birhen Maria malin ti Espiritu Santo ket nagbalin a tao kastamet ana ilansa iti krus gapo kada tayo. Idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem. Nagungar iti maikatlo nga aldaw, kas palawagen dagiti nasantuan asurat. Imulit sa dilangit ket situtugaw ti makannawan ti Dios. Ket ti pagarian na dinto agpatingga, mamati akmet ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biag iso agtaod iti ama ken iti anak ket pagrukbaban ken daydayawen amay timpuyog iti ama ken iti anak ket nagsao babaen dagiti propetas mamati akmet ti iglesia maysa santa katolika ken apostolika ipaduyak-yak ko ti maysa a bunyag apakapakawanan dagiti basbasol namnamaek ti panagungar dagiti ken di pa nagbiag ti lubong a masakbayan. Hintay umararaw iti manang si a Diyos ni Apo Jesus inted na ti panagkita ken ni Bartimeo a nagdawat ken kuana iti pannakakita. Idatag tayo ita dagiti panggep tayo asipapati tapno ited namet dagiti dawdawat tayo. Iti tonggal panggep ko na tayo dawatin mi ken kaapo denggen nakam kadi. Dawatin miken kaapo dinggen nakam kadi. Ikararagan tayo ti Santo Papa, dagiti obispo ken papadi, tapno ituloy dati mangyawat ti panang paimbag ni Apo Jesus, iti amin nang runa dagiti napanglaw.
Kumararag tayo iti Apo. Dawatin miken kaapo dinggen nakam kadi. Ikararagan tayo dagiti mangiturturong ti gobyerno tayo, lokal ken nasyonal, tapno kanayon ang makita dati kasapulan dagiti tattao, pagserserbian da ket agaramid da iti makatulong kadakwada. Kumararag tayo iti Apo. Dawatin miken kaapo dinggen nakam kadi. Kararagan tayo dagiti addaan ti deperensya iti bagi, dagiti bulsek, tuleng, umel, lugpi ken pilay tapno kanayon as ipapati daken Kristo. Kumararag tayo iti Apo. Dawatin miken kaapo dinggen nakam kadi. Ikararagan tayo tigimong tayo tapno kanayon nga ipakita ken eparikna tayo ti panangipateg kadagiti awanan gasat akakabsat tayo. Babaen dagiti aramid tayo anapnuan ayat, kumararag tayo iti Apo. Dawatin miken kaapo dinggen nakam kadi. Ikararagan tayo dagiti amin aminatay tayo, tapno mairanudan kadagiti ragsak iti langit. Kumararag tayo iti Apo. Dawatin miken kaapo dinggen nakam kadi. Agulimat tayo, hintay mat dawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adim mawat ti tulong tayo amang karkararag kadakwada. Dawaten miken kaapo. Dawatin miken kaapo dinggen nakam kadi. Apo dinggam ti kararag ti gimong mi kat patgam ida, tadimi maragpat ida iti bukod milaeng apegsa, dawatin mi dagitoy gapo ken Kristo nga Apo mi. Sapay kumha
misa pagyaman, apoy awat minanungo adaton, sapay kumatataka ikarian, nga umawat ibagigenda. Amin uwapo nga insagot mo, nam ay kenrigat, penaminamin ko, umay ko idaton, genta Diyos ko, kas pagyaman ko, kinaimbag mo. Iti daytoy amisa pagyaman, apoy awat minanungo adaton, sapay kumatataka ikarian, ka umawat ibagigenda. Unga ti bannog ken linggit mi, daton mi taltar anap nuan sudi, amin aragsak ladingit mi, ikay sa miken ka, o Diyos nga apo mi. Iti daytoy amisa pagyaman, apoy awat minanungo adaton, sapay kumatataka ikarian, nga umawat ibagigenda. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ti Apo awaten na kuma dagiti adaton kadagita imam, ket maipaay pakay dedeyawan, ken pakay gloryaan tinagan na, ken kastamit apagimbagan tayo, ken tigadagupan tinasantuan ng iglesia na. Kitaem kadaapo dagitoy daton mi, ket ipaay mo taaramidan mi apagserbikan ka, agbanag apakaidaydayawam, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo, Kasta kumamit ken ka, itag-ayo dagita puspuso yo, adadan isragay ti Apo, agyaman tayo iti apo a Dios tayo. may karigit rumbeng. Pudno unay amay karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi, ada kami iti amin at tiyempo kendiso, agyaman kam ken ka o apo na santuan nga ama, man nakabalin gat agdanayon a Diyos, ta itasidong mo adda kami, agbiag kami, kat agunnoy kami, kat kabayatan ti panagdalyasat mi ditoy daga, saan mi adimarik na ti inaldaw apanang nga asim kada kami, no di kat kastapayan nga adda kada kami ti talged ti agnanayon apan nakaisalakan, ta ti Espiritu Santo pinagungar na ni Kristo, kat namnamain mi nga ipannakamtumet iti biag nga agnanayon, yan tangay kas umuna abo nga ti pannakaisalakan mi, addan ti Espiritu Santo iti uneg ti puso mi, anan sata makidanggay kami kadagiti angheles, amang ibunannag kadagiti pakaidaydayawam ket kunami. Santo Dia, o Dios, dagiti amin aparswa, di langit ken daganap nuda, iti pakay daydayawa. Sana, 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 sana hindi ka ngatwa. sana, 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 sana hindi ka
Hosanna, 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 Hosanna ini Pudno ay Apo, abiig ka kinasanto, ket sika ti gubwayan, ti amin a kinasanto. Dawaten mi nga rod ti Espiritom, amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem, ket ipaay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kenunana, alain nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti bagi, iso maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasan day di panang rabiida, nangala iti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kenunana, alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti darat ti baro, ken nagnanayon atulag, iso a maibuyat to a maipaay kada kayo, ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy, apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Itingarod pa ng ilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, ken ti kalis ti pan nakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo, ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo, tada kami amakirano di ti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaisaknap iti sangalubungan. Kat parahirayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay Apo dagiti kakabsat mi pimusayen asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo pagkakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi Apo, tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidem kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to, ken nainggasata na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santos, isuda anakapudno anagserbi ken kaditoy daga. Makikadwa kam tukad met kadakwada nga mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan di inggana.
Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si ayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, ket babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, ngiti basol, mailisi kami, ti amin ariribok, maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi, kan iti yaay na Yesu Kristo, anang isalakan kada kami. Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapukan niya, ti itad ko kada kayo, saan kadagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglasyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamit ken. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya.
Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo, anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, tiyat may karingo, may kakanyak, ngimiti may salay nga sa mapaimbag tuntoy kararwag. Sagot kagaramanan tay so tibyan amin nagabuan rigat inam ay Diyos pagkamangan siya nasagot pagraramanan tayo so tibyan amin nagapuan bigat kinang ay Diyos pagkamangan imay kauapo ket nagrigat ka parswa panakaadipin kami nakita itid mo tiilim tiwaya-waya tiayatin Diyos hintay rambakan dasya na asa
gamin nagapuan, bigat kinamay, mas pagkamangan. Siksik ka uapo, di bilig ni, ang nakawan, ginakapsot mi, ang nakawan, pagkurangan mi, iturong mo apo, di panagbiag mi, biyaya ti Diyos, hintay rambakan, na siya nasagot, pag-aramanan, tayo so tibiyag, gamin nagapuan, bigat kinamay, mas pagkamangan, anyaman na banan, tintay biruken, anyaman na rigat, tintay parmiken, nga ako ay so, di Diyos sulaeng, kirit kinamnama, tinto aglimeng, di Diyos, hintay rambakan, grasya na sagot, pag-aramanan, tayo so tibiyag, gamin nagapuan, higat kinamay, Diyos pagkamangan. Kumararag tayo. Apo, iti daytoy a sakramento, na iranod kami iti padaya ti bagi kandara ni Kristo. Ipaay mo kadi, tama iranod kam tumet iti padaya sa dilangit, iso nga iladawan, ken ibunga ti panagkumulgarmi, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Kalpasan ti nasanton a misa, maaramid ti Living Rosary tayo, kaspanggibos tayo, ti October Devotion tayo, no pay kadagiti gimgimong itultuloy tayo latta ti panagsanto Rosario tayo, iti sisa tayo Apo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta ko mamit ken ka. Agdumog tayo, taawaten tayo, tinadaeg a pamindisyon. Ti man nakabalin a Diyos, ipaay na kumaasi-aasi kada kayo ti pamindisyon na, ken ti sirib apaka isalakanan nyo. Amen. Adalan na kay kumaadi agresat kadagiti pannorsuro ti pamati, ket pagtali na eden na kayo iti panagaramid yo iti naimbag. Amen. Iturong na kay kumaamapan ken kuana metlaeng ket ipatuldo na kada kayo ti dalan ti kapya ken ayat. Amen. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasin ti nasanton a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Hagiyaman tayo ti Diyos. Saklang tayo